Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. الذي تتم بنعمته الصالحات، الذي أمدنا بنعمة الأمن والإيمان، وأمدنا بنعمة السلامة والإسلام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على نور الأنوار وعلى سر الأسرار وعلى ترياق الأغيار، سيدنا وحبيبنا وأسوتنا سيدنا محمد المختار وآله الأخيار وأصحابه الأطهار. Ma'asyiral muslimin, sininna tomatoa malebbiku nennia silessureng malebbiku, sidang jamaah tasbih dan sidang jamaah maghrib yang insya Allah mamagi-magi tudang-tudangetta ilalenna iye wenni natiroi Puang Allah Ta'ala mancaji tudang-tudangeng pappideceng. Alhamdulillah, selaku atai ri sesena Puang Allah Ta'ala, iyana adai kaminang sitinaja yaddampe-rampeang ri ale malebbi'na Puang mappancajie. Nasabari nato pada engka pole nrapisi iye wettu malebbi'e. Igaukengngi gau-gau madecengnge. Ipakengkai watakkale makkotoparo ipangolo ati. Mamagi-magi sininna reso-reso madecetta natiroi Puang Allah Ta'ala mancaji pappideceng. Yang kelak di kemudian hari, kebaikan-kebaikan ini yang akan menjadi penolong kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu biasa napasang to accata. Iko engka deceng melo tajama, aja lalo tapagguri aleta mappasilengeng narekko deceng. Aga bettuangenna? Nasaba yero Puang Allah Ta'ala nasubbui riona ri lalenna pakkasiwiangnge. Allah menyembunyikan ridhonya itu di tiap-tiap ketaatan hambanya. Aga bettuangenna? Yeko to melo mabbicara atturuseng parenta ri Puang Allah Ta'ala, maka narekko madecengngi toddo'ta, makessingngi tadanna teppe'e, de siseng nawedding ipasilengeng kegae pakkasiwiang battoa, kegae pakkasiwiang marenni. Karena kenapa, hadirin yang dimuliakan oleh Allah, kita belum pernah mendapatkan jaminan daripada Allah, amalan mana yang mendapatkan ridho dari Allah, yang itu yang akan membuat kita terbebas dari neraka jahanamnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mamagi-magi iyewe tudang-tudangetta cinampe'e, weddingngi mancaji tabungeng amala maneng ri seseta, gangkanna weddingngi iruntu decenna lino makkotoparo meto assalamakengngi ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia mappassalama tentu simata riakkiringengngi ri suro mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddie nabi iye de'e nengka napaja tauwe rampe-rampe decenna. Tuwona Nabitta mancaji deceng, matena Nabitta mancaji mase. Makanya ada ulama yang mengatakan, iyetu Nabitta watakkalenami de' igaga ri yolota maneng. Nayakia ale malebbi'na Nabitta, de' napaja tuwo ri atinna to mateppe'e, nennia to simata pabbiasangngi alena gaukengngi pangkaukeng malebbi'na Nabitta. Maka Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilalenna iye wennie, saya teringat dari apa yang dibaca tadi oleh imam kita ketika salat di rakaat yang kedua. Engka ayat nangi narempe alena imatta Ustadz Rusli. Yero nangnge maladde unawa-nawai makkeda yero pale matu idi ri akhera, degaga agaga nasubbu-subbuangngi Puangnge. Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Ashtatan liyurau a'malahum. Jadi engka matu nengka wettu idi rupa tauwe, Pak. Ashtatan liyurau a'malahum. Maddupa-rupangngi kedona, maddupa-rupangngi gau'na, maddupa-rupangngi pakkasiwianna. Liyurau a'malahum. Atakku ita manengngi jolo. Itu Allah akan munculkan, Pak. Nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Ashtatan. Siagae eganna rupanna pappideceng makkotoparo pemeng gau-gau iya pura mujaa. Kenapa? Magi nappitangngi Puang Allah Ta'ala. Di ayat yang lain Allah mengatakan, "Alaisallahu bi ahkamil hakimin?" Nasaba iyanaro wettu, Pak, melo mettei Puang Allah Ta'ala timbangekko decemmu. Makkotoparo pemeng pappeja'mu. Karena kenapa? Saat itu Allah ingin menasbihkan dirinya, dialah hakim yang paling adil untuk mengadili kehidupan kita. Maka tabe taparajang addampeng Bapak dan Ibu. Kalau kita berbicara keadilan Allah, kira-kira ko taneki idi gere jolo buranewe. Yeko engka matu atanna Puang Allah Ta'ala, utamana idi alarapanna, yeko natimbangi Puang Allah Ta'ala decetta makkotoparo pemeng pappejatta. Ketika dinaikkan di mizan, kebetulan i decetta pa 80-na, na pappejatta 20 mi eganna. Kalau keadilan Allah yang kita pakai, tegaki monro nataro Puangnge? Tegaki monro? Matana decengnge na iya jae, tegaki monro? Surga, karena ini adilnya Allah. Tapi sebaliknya, iya ko deceng narekko ja'na rupa tauwe 80-na, na engka decenna 20, kalau keadilan Allah, mesti neraka, betul? Tapi Nabitta tudang-tudangi di tengahna sahabatna. Iyaro tempona tudang-tudang Nabitta ketika Nabi terduduk. Mammekkoi Nabitta cinampe, natappa macawa cabberu. Nabi tersenyum. Kutanai sahabatna, "Ya Rasul, magi tamacawa-cawa, natania idi tajampangi?" Naseng iyaro sahabat e tudangi okko yolona nacawe Nabitta. Bukan itu yang membuat Nabi tersenyum. Makkutani sahabat e, "Ya Rasul, magi je tamacawa cabberu-beru? Samanna wita mamelle-melleki koi dogi e, mamelle-melleki wita, aga pamelle-melleki?" Jadi itu Nabitta, Pak, salah satu keistimewaannya Rasul itu kadang Allah menampakkan gambaran kehidupan akhirat kepada Nabi sebagai wahyu, sebagai bekal untuk umatnya. Jadi makkeda Nabitta, "Iyaro pakamele-meleka tempoku tudang ko tengngamu, samanna napatallei Puang Allah Ta'ala yoloku engka ummakku, engka matu ummakku napitangnga Puang Allah Ta'ala ro, ada umatku nanti di hadapan Allah di hari kiamat, ha? Engka dua ummakku mappangewangngi." Mappangewangngi. Makkedai sahabat e, "Aga nappangewangeng?" Jadi riwayat ini panjang, itu di dalam Sahih Muslim, itu diriwayatkan oleh Imam Abu Hurairah. Dan hadisnya sahih. Makkedai sahabat e, "Aga memang kajajiang ri dua ero tau e, surona Puang Allah Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Iyaro dua ummakku mappangewangngi." Aga nappangewangeng? Makkeda iro to nomoro siddie okko yolona Puang Allah Ta'ala, "E Puang, mettaka tuo sibawa itu tauwe, na degaga decenna maddibola ri aleku, tinapeddini di atikku." Jadi makkutani Puang Allah Ta'ala, "Aga napattujummu kuronangnge to simata gau bawakko?" Maka orang ini mengatakan, "Ya Allah, saya ingin menuntut keadilanmu. Orang yang pernah menzalimi saya sepanjang hidup di dunia, ya Allah, saya mohon, ya Allah, yeko engka decenna iro tauwe, alekka. Sininna iro to pura gau bawang, orang yang zalim kepada saya, ya Allah, alengnga decenna." Karena Allah ingin memperlihatkan keadilannya, napadassi iro nangnge tauwe. Makkeda, "Hei, Engkai pada aranemu tempomu tuo ko lino e. Ha? Degre napaja mugo bawang. Makkeda iro tauwe, "Makko atu, Puang?" Maka Allah bertanya, "Engka apa parellawanna iya tauwe? Orang ini punya tuntutan kepadamu dan mesti kau mengambil tuntutan itu." Makkeda iro tauwe, "Aga naro kasi menillau okko iya?" Makkeda Puang Allah Ta'ala napadangi iro tauwe, makkeda iro tau pura mugo bawangnge, melo manengngi male decemmu. Alengngi decemmu. Makkeda iro tauwe, "Aga melo wabbereang na iya dittoga decekku?" Agaro. "Qad nafadatil hasanati." Cappuni decekku, Puang. Na decekku apa mi melo nala? Makkutani Puang kuranangnge tauwe makkeda pekkoni, na cappu apa ni decenna? Tapi ero te paddi metto aja na cato cau. Isiro napadangi Puang makkeda, "Pale ko makke itu Puang, wedding ga pale naseng makkehe. Iya ko de na gaga decenna wedding wale nalengnga, pakko iye, jaku namalangi." Iya to? Betul? Jaku namalangi. Keni Pak, tabe ah. Ini yang selalu kita terngiang-ngiang. Makkeda iro pale matu tekko akhirat ipasisele, oh mohon maaf. Mohon maaf, Pak. Ketika orang ini mengatakan kepada Allah, "Ya Allah, iya ko de gaga decenna wedding talakka pale Puang, alangngi jaku na alena tuttung." Apa kata Allah, Pak? Lihat bagaimana Allah adilnya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iye pale ko makke tu pattujummu, tingkalinge jolo." Allah mengatakan kepada orang ini, "Irfa ra'sak." Eh, atakku, angkat kepalamu. Iyaro to melo mabberangi jana, akka gere ulummu. Angkat kepalamu, kata Allah. "Wa tarau ala yaminuka." Abbiangngi pakkitammu lo atau. Hah? Bawai pakkitammu lo atau. Yeko purani mubawa pakkitammu lo atau, itai aga engka utaro okkoro, kata Allah kepada orang itu. Ternyata okkoro ye, iro isurangi ri Puang Allah Ta'ala, di situ ada taman yang begitu indah, ada istana besar di dalamnya. Maka orang yang tadi ini bertanya kepada Allah, "Ya Allah, iyegaro nangnge deceng mutari okkoro nangnge musuroka mite untuk nabimu ga? Apakah bangunan itu untuk nabimu?" Kata Allah, "Bukan." "Apakah bangunan itu beserta nikmat-nikmatnya bagi orang-orang yang jujur di antara kami?" Kata Allah, "Bukan." Lantas, makkedai iro tauwe, "Iye pale ko makke itu Puang, niga pe punna iro? Itu punya siapa?" Kata orang ini kepada Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Sininna decenna iro nangnge usureko mitai, tawana atakku, iya engkae modala'na melli." Parellu tapolei, Pak, nappa ki to mate. Tabe taparajang addampeng. Apa iyetu ajokkangengnge ri akhira iye, taniatu ajokkangeng icoba-coba. Iyanatu nakkeda to accata, aja lalo mucoba-coba lo akhira narekko degaga persiapanmu. Apa pasae lagi rappa pattojokka narekko degaga dimubawa na to manrasa-rasa. Apalagi akhira. Betul, Ibu? Betul, Ibu? Aja tacoba-coba lette elo akhira narekko degaga bokotta. Maka Allah mengatakan kepada orang ini, nikmat itu berupa taman yang indah, istana yang besar beserta nikmatnya akan aku berikan kepada hambaku yang mampu membelinya. Iyaro nulle melli. Makkedani iro tauwe, "Siaga memang ellinna, Puang?" Siaga ellinna iro. Dan itu diceritakan dalam hadis riwayat Imam Muslim, Pak. Berapa harganya itu, ya Allah? Engka to pattujunna memmelli. Siaga ellinna ro, Puang? Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yeko meloko melli iro, yang penting engkamo modala'mu sibawa pattujummu." Aga iro? Kata Allah kepada orang ini, "Ellinna iro nangngi agaga wappitangngi okko iko, khudh yadu akhika, khudh yadu akhika, falyatamassak wa yadkhuluna ma'ahu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ellinna iya nangnge pappenyamekku e, yeko magai, yeko makkatenni limanna itu to pura gau bawakko, musurenreng, musiakkatenni attama ilalenna surga pammasena Puang Allah Ta'ala." Aga bettuangenna ye? Makkeda iyatu idi rupa tauwe ye, kalau menuntut keadilan Allah, manrasaki. Tapi di atas keadilan Allah itu ada rahmah. Engka masena Puang Allah Ta'ala. Maka bayangkan, ketika keadilan Allah berlaku kepada orang tadi ini, Pak, manrasa kesinangi iya tauwe. Decenna de gaga. Nappa melo topi patottonga papi, tapi de nalemmu nyawai. Allah tidak setega itu kepada hambanya, Pak. Makanya akidah orang Islam mengatakan, kalau Allah tidak tega terhadap hambanya, bagaimana mungkin kita tega terhadap sesama? Kita coba cedde tapikkiriki. Alena Puang Allah Ta'ala de nalemmu nyawana ri atanna. Magi pale idi rupa tau, Pak, natapakkadang maladdaki lemmu nyawata ri padatta rupa tau. Andai adilnya Allah berlaku, Pak, manrasa iya tau. Tapi Allah ingin memberikan pelajaran kepada kita sebagai umat Muhammad, Pak. Iko melo ko lolongang iro pappenyamekku, alliwi siaga ellinna, renrengi limanna to pura gau bawakko, musirenreng, musiakkatenniang, mutama ilalenna ro pappenyamengnge, Pak. Itulah kata Allah dalam Al-Quran, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Na iya to magala maddampengi, Pak. Orang-orang yang ridho hatinya memaafkan orang yang zalim, orang-orang yang hatinya sudah ikhlas menerima keburukan orang lain, maka demi Allah, Pak, inilah orang yang paling dekat dengan derajat takwa. Iyanatu tau kaminang mareppe tau na ri Puang Allah Ta'ala. Dan saya pikir, Pak, idi maneng meloki makkeraga na to makkuhe. Makana to matoa, aga narampe to matoa riolota. Iyako depa namelo lennye peddina atimu ko pura musappuru aromu, emme'i elo. Iyako depa namelo lennye ko pura memme elomu, agapi. Wata'i limamu mello doa ri Puang Allah Ta'ala. Kau berdoa kepada Allah, eh Puang, de ulle mpalai. Tapi poleka massafari ko Masjid Tauhid, nengka narampe Pak Ustaz makkeda, eh Puang, ternyata iyaro pale matu ko akhera engka aga-aga napassadia Puang Allah Ta'ala tania untuk nabinna. Tania tau kaminang malempu'e, tapi le passadiangeng mettoi pa ri sesena to magala'e salewangeng atinna, Pak, mawerengngi addampenna ri padanna rupa tau. Dan itu keistimewaan, Pak. Na de'na iya manenna rupa tau mulle makkegunangngi anu makke. Itu tidak semua, Pak. Mohon maaf tabe, tanpa mengecilkan peran ibadah kita, Pak. Nah, biasa Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, apa ta suju, apa ta roko, tapi magi na de'na melo salewang atitta maddampengi te kira-kira. Apa yang membuat seperti itu? Aga passabareng allalengeng nakkua? Makana saya teringat dengan salah satu kata dan kalam dari Syekh Ahmad Thayyib. Aga narampe to panritata. Makkeda ko makkasiwiakko na de'na melo malunra, pikkiri-pikkiriki dosa aga pura mupapole. Aja ammati watakkalemu mikedo na de'na kena cinrola atimmu. Aja ammati makkedamo Allahu Akbar tapi atie degaga. Aja amma sujudmu mutaro makanja kedomu tapi atimmu degaga. Maka ulama mengatakan, Pak, salah satu musibah orang-orang yang beribadah, ketika lezatnya ibadah itu Allah angkat dalam kehidupan. Degaga lunra'na pakkasiwiangnge ipigau. Degaga lunra'na ye. To jokka sa makkasiwiang ita mata, tetapi degaga lunra'na maddekke. Makanya beberapa tahun yang lalu di safari pun saya sempat memberikan, Pak, okko safari upau di Mario saya sempat sampaikan. De'na marigaga to mello doang, eh Puang, werengnga pappedalle, eh Puang, werengnga adisi-dising, eh Puang, werengnga jama-jama madeceng. Tapi satu yang selalu saya minta, eh Puang, ale tokka lunra'na pakkasiwiangnge. Paddibolangekka lunra'na pakkasiwiangnge, Pak. Makanya sering kita baca. De'na baja nabaca imatta, Pak. Diajarkan oleh Nabi. Diajarkan kepada sahabat Muaz bin Jabal. Minta kepada Allah, "Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik." Iya telah husni ibadatik, Pak. To marello tulu ri Puang Allah Ta'ala tennapodo sininna kedo-kedona pakkasiwiangnge, Pak, engke atitta ilalenna. Itu bisa kita cek, Pak. Wedding satu timbang-timbang. Makkeda ko engka pakkasiwiang ipigau na maddibola atie, maddibola pappeneddingnge ilalenna, iyanatu pakkasiwiang, Pak, wedding pinre gau-gauna tauwe. Iyanatu pakkasiwiang pinre gauna tauwe. Tapi ko engka tau, Pak, makkasiwiang na depa gaga gau-gau'na napinra, balle mopa tuli najama, gau-gau maja mopa tuli najama. Mohon maaf, kedo watakkale, tapi de igaga pappenedding ilalenna pakkasiwianna. Itu hilang, Pak. Ruhnya ibadah itu yang hilang. Makanya tara makessing. Perlu ipakanjaki. Maka kenapa? Yauma idzi yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Napitai manengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, tenna napitatta. Semua Allah akan tampakkan. Gangkanna nangnge ri mulanna werekkadakku, Pak, makkedaka, de tu nawedding icapa iya tellae pappideceng, sebesar apapun kebaikan itu. Nasaba yero idi, de'na risessara, kegai pakkasiwiang ijama, namaddibola riona Puang Allah Ta'ala ilalenna. Iyako deceng. Iyako deceng. Yang kedua, makkeda tu panritata, iyetu Puang Allah Ta'ala nasubbui gellinna, nasubbui cai'na ilalenna atassalanna atanna. Allah menyembunyikan murkanya, Allah menyembunyikan kemarahannya di setiap maksiat yang dilakukan hambanya. Aga bettuangenna? De' natettai to panritata okkoe kegae dosa wedding papole cai'na Puang. Apakah itu dosa besar? Apakah itu dosa kecil? Intinna, agi-agi nacecca Puang Allah Ta'ala aja mujamai. Nasaba magai? De' nairisseng kegaina natu dosa pa najama, namaddibola cai'na Puang Allah Ta'ala koro ilalenna. Kita tidak pernah tahu keburukan apa yang kita lakukan, dosa apa yang kita lakukan. Ja aga ijama nassabari pa naweddingngi namacai Puang Allah Ta'ala ri seseta. Makana de' nawedding icapa. Namoni tu alarapanna iro dosai pa sikanuku lotong. Sebegitu hebatnya kita, Pak, dituntut oleh Allah untuk senantiasa, Pak, menghindarkan diri kita dari apapun yang dilarang oleh Allah. Sebab pada to melo maneng manguju. Melo maneng ki lisu. Itu? Melo maneng mo ki lisu. Hah? Meki lisu. Hah? Meki lisu, Ibu. Meki lisu. Teki melo. Meki lisu lo bolata. Lah begitu. Meki lisu lo akhirat. Betul? Betul? Tapi tabe, yeko to melo mabbicara laleng lisu, ternyata de' napada maneng tu. Masa gi pada-pada maneng lalenna te lisu, de' napada-pada, Pak. Engka to matu ko melo lisu iro melo e nola, mapaccing, matajang, malappa, malappa. Mage nakkua, Pak? Mage nakkua? Kenapa bisa seperti itu? Nasaba iya tauwe, Pak, napabbiasa memenni alena palisui alena. Aga bate tappalisui alena? Sempajatta. Yaitu sempajangnge, Pak, mancaji allalengengngi ri idi, leipagguru memenni aleta mappalisu ri Puangnge ri wettu de'napa natollisu tongeng-tongeng. Ita kira ko tolo mabbere jama, Pak. Kira-kira ko tolo mabbere jama namo maga kanja'na bolata, de'pa gaga passapari wita, Pak, makkeda kulle mabbere jama natotto bolana lo masigi e. Engka? Engka? De' gaga. Aga bettuangenna ro? Aggurui memenni alemu mappalisu, makkeda engka matu nengka wettu sininna aga maladde'e upoji, Pak, usalai maneng narekko Puang Allah Ta'ala mollika. Aggurui he. Tapi engka to kesehatanna Puang Allah Ta'ala ku melo lisu, maka petta melo e nola. Magi na mapetta ye, de' nengka nabajaiwi. Kaboi. Temmakomporo'i. Tapi yekko engka tau pa alarapanna to maccorita lino, iyaro idi rupa tau alarapanna ye, narekko ipubiasa memenni aleta ye, na de'ji to katau-tau labe narekko ipubiasa memenni aleta. Iyami tu biasa, Pak, nakatau-taurang narekko to melo lalo ko tassiddi onrong, Pak, narekko de'pa nengka to majetteng lokkoro. Berarti ternyata, Pak, decenna itu sempajangnge, decenna itu bere jamae, Pak, mancaji allalengengngi ri idi. Majami to makkeda iko to melo matu mate narekko makanja'mi bere jamata, Pak, na malappa je laleng lisutta. Mage nasaba ipabbiasa memenni aleta. Iya to? Aga tabaca laleng suratul Fatihah? Ihdina. Wih, natuli tabaca je itu. Ihdinas siratal mustaqim. Puang, alengnga jallo, he. Berikan aku jalan yang mudah. Puang, iko meka matu lisu. Iya ko melo ka manguju, Puang, tapappanguju ka nasaba pappangujang malomo. Tegi monro iro, Pak, barakka'na sempajatta tu. Tapi iyaro mappettu-pettue. Iya. Iro mappettu-pettue, mapettang-pettang itu tole jolo. Magi na mapettang, na deje nengka tajokka-jokka, na de nengka je mupibiasangi alemu lao. Tuli masengngi alemu ata, tapi de nengka mappitangngi. Puang, engka ka mai atamu, sesenna makkutana, Puang, aga je wedding takko ko mancaji ata, nakkeda deje gaga, Puang. Itu artinya apa, Bapak dan Ibu? Ternyata ibadah yang kita lakukan selama ini, Bapak dan Ibu, "Man amila salihan falinafsi." Idi matotu, Pak, decetta idi pana mato pada melo duppai. Sininna alebbiretta pada idi mana meto duppai. Maka lesu ka pema, maka hati-hati. Tidak akan ada yang tersembunyi di hadapan Allah. Ternyata Bapak dan Ibu, nawerengngi Puang Allah Ta'ala agamana pakkakkasa madeceng. Ati salewangeng, makkeda, oh, ternyata, Pak, yero matu ri akhera, wedding saja ro pale wewe-wewei padakku rupa tau. Wedding sa pada itulu tu tau ye. Alarapanna contoh, tamani suruga Pak Sarwang, contoh pangke tu Pak Sarwang munri. Insyaallah. Tami suruga Pak Sarwang, makkutani ku malaika e, "Puang, tege lo asrama dega ko suruga wita?" Contoh, contoh, contoh. Gitu. Tege jokka asrama na dega gaga wita ro, Puang. Jaji makkedai malaika'e, napadangi Puang, "E Puang, engka je kasi atatta naseng nasappa ladde sahaba'na." Nasappa sahaba'na, Puang. Jadi kata malaikat kepada Allah, Allah malaikat mengatakan kepada malaikatnya, "Yako de ga muruntu ko suruga, loko celle-celle ko neraka, engka mai kur." Sisenna lo Pak Sarwang ko neraka, Pak. Engka tonga ka nita koro, wal yauzubillah, contoh. Makkedai Puang, "Engka je ustaz silaleng ni." Hebatnya Allah saat itu, Pak. Ini Allah berbicara bukan karena adilnya, tapi Allah memberikan sifat rahmannya. Kata Allah kepada malaikatnya, "Eh malaikat, yetu atakku sappae silessurenna okko suruga na de iga naruntu. Yeko engka okko naraka naruntu padangi, akhriju ma araftum." Sininna to iya engkae narupa itu atakku sahaba'na ilalenna naraka. Yeko narupa moi, biarkan dia yang menggenggam tangan saudaranya keluar daripada neraka itu. Jaji engka tu tau matu, Pak, okkoni ilalenna naraka, tapi ipassalama i okko simpulolona, ipassalama i okko silessurenna. Siapa yang bisa selamatkan itu, Pak? Orang-orang yang sepanjang hidupnya, Pak, senantiasa berbuat kebaikan bersama. Safari berjamaah adalah wasilahnya. De'na iya manenna passafari, Pak, pada-pada mana pappidecenna. Mohon maaf. Tapi kita berprasangka baik, ya Allah. Ketika kebaikanku tidak mencukupi dalam surgamu, ya Allah, maka pertemukanlah saya dengan saudara yang mampu memberikan syafaatnya ketika saya tidak mampu berbuat apa-apa untuk masuk ke dalam surgamu. Maka biarkan tangan-tangan mereka yang akan mengangkat saya, ya Allah. Itu ada orang seperti itu. Maka Allah katakan dalam Al-Quran, "Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Narekko meloko mita lunra'na iya telae assisumpungeng tongeng-tongeng, Pak. Kalau engkau ingin melihat bagaimana saudara seiman yang terbaik, ketika kebaikanmu tidak cukup mengantarkanmu kepada surga, namun ada tangan-tangan saudaramu yang akan menggenggammu, "Ya Allah, ini sahabatku, eh Puang, engka kasi sahabatku, Puang." Maka Allah katakan, "Akhriju ma araftum," passuni. Makana pesan saya yang kedua, Pak, aja tamate narekko de taruntu assilessureng tongeng-tongetta. Tasappai tauwe, Pak, narekko tite na to maringerrang ko Puang Allah Ta'ala. Narekko to yewa situdang-tudangeng mega deceng wedding ipapole. Dan jangan pernah takut meninggalkan tempat ketika ternyata tempat itu lebih banyak mendatangkan keburukan daripada kebaikan untuk kita, Pak. Kenapa? Penting seperti itu, ya. Magi nengka makkeda ka penting? Nasaba de narisseng kasi idi decetta makkeda genna moga dan sebagainya. Maka kita butuh orang-orang seperti itu. Parelluki sappa to makkero. Sebab iyatu Nabitta, Pak, maladde mettoki tu napadang. Nabitta maladdeki simata nassuruang, pakanjaki. Ketika kau berdoa kepada Allah, maka doakanlah saudara-saudaramu. Iko millau doang ko je pagguru je alemu, millau doang te tau aja nanti ko ba millau doang alemu. Saya engka masigi pura ujokkai, Pak. Iyaro imanna maponco ladde mi doanna. Makkedai paddongenna, "Allahumma inna nas'aluka khaira ma sa'ala bihi nabiyyuka Muhammad, wa na'udzubika min syarri ma sa'ala bihi nabiyyuka Muhammad." Ini doanna. E Puang, alengnga sininna pappideceng iye puraini lao Nabi Muhammad. Mello allinrunga ri idi, Puang, sininna pappejae iye purae nillau allinrungeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selesai urusan, Pak. Marippe'ni lauwe. Aga saba'na ye? Nasaba engkai decenna tau egai ri lalenna. Maka Allah akan senang, Nabi akan gembira ketika ada orang di antara umatnya yang begitu gemar mendoakan kebaikan orang banyak, Pak. Na biasa tu tengkalinga narampe gurutta, nigi-nigi millau doangengngi decenna tauwe, depa nalettu decenna tauwe, tau pura millau doangeng, makkeda malaika'e, "Walaka mitslak," mulolongengngi jolo iko, nappa lettu okko tauwe. Ini keyakinan, Pak. Ini keyakinan. Maka iyanatu sebabna naparellu ipabbiasa aleta mappideceng, gangkanna, yeko mubbanni bicaranna teppe'e makkuaro, Pak, insya Allah, yetu atie timakanjani ajokkangenna ri laleng iya engkena purio Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyanatu saba'na, Pak, tanra-tanranna atanna Puang Allah Ta'ala iweddingnge ipassalama matu ri akhera. Salah satu ciri-cirinya, Pak, orang-orang yang bisa diselamatkan di hadapan Allah itu siapa mereka? Wal kadhiminal ghaiz. Aga iro, Pak? Iye tellae wal kadhiminal ghaiz, to maccae perrengi cai taccedde'na. Jadi, de to nakkeda Puang Allah Ta'ala cai ega, Pak. Makkeda Puang, iya tu mapa makkasola cai taccedde'e, naipessu. Makkasola loppoi, Pak. Iko engka tau biasa mettani mappedeceng tau, Pak. Mappulo-pulo taunni tu mappedeceng, tapi cappu maneng decenna tau, Pak, gara-gara iro cai taccedde'na, Pak, de nulle perrengi. Contoh ini, ini contoh, Pak. Ini di masa Nabi ada yang mungkin sering kita dengarkan ketika maulid ini. Tapi saya suka mengulang-ulangi kisah ini, Pak. Iyaro Nabitta tempona tudang-tudang sibawa sahabatna, jaa Arabiyun. Engka Arab pakkampong-kampong, de pega kasi bacana, matteru-teru tama masigi'na Nabitta. Matteru tama masigi'e. Sisenna tama masigi'e, Pak, de natteru ko Nabitta, tegi pile jokka. Matteru lo sunna masigi'e. Lao ko sunna masigi'e, sisenna naruntu sunna masigi, aga napigau, Pak? Nakkai wajajunna nateme koro. Teme ko sunna masigi'e ro. Nabi hadir, Pak. Engkai Nabitta, teme matoi. Yero sahabat e, sahabat-sahabat yang lain, Pak, macai. Napadanni Nabitta, "Ya Rasul, magi mitete iro tauwe teme maddota-dota?" Aga nasa Nabitta? Makkeda Nabitta, "Da'auhu." Appassamui. Aja muganggui. Iro sahabat laingnge, Pak, makkere-kere maja nengka Nabitta makkua sisipa'na kasina na to maddota-dota na de namparang. Makkedami Nabitta, "Da'auhu," appassamui. Sisenna pura teme makkuaro, maddeppeni Nabitta padangngi. Maka diberikanlah arahan. Yalengngi ro nangngi agguruang makkeda aja makkuaro monri dan sebagainya. Madde iro tauwe, Pak. Makkutani sahabat, "Ya Rasul, mekaro makkutana ko idi, magi je mita tenangngi te makkuaro? Hah? Magi mita tewi?" Aga pappebalinna Nabitta? Iyeko silalona teme, mutappa mulellungngi ro tauwe, de nawedding de natattale-tale temena. De nawedding de natattale-tale tu. Magi nengka waccakko mange mamparangi, makkedaka appassamui. Iyako okkomi ro nangnge nonre teme ro tujunna, iya tomi ro tujunna mupaccingi, nasaba mage mutajengngi nangnge salasenna. Apa benne depa napaja teme mulellungngi, siddi masigi mupaccingi. Nah, batena Nabitta mappagguru. Aga hikmana ye? Nabitta pagguru sahabatna. Makkeda benne iye tu nangnge ceta cedde'mu tappa melo muturu, megangngi jana na iya kanja'na. Na iya na mega makkasola makkuke, Pak. Taita Nabitta mabbere contohe. Bennengngi nangnge, mutappa muturu itu nangnge ceta cedde'mu, maka mungkin lebih banyak yang kotor daripada tempat yang mesti semestinya kau bersihkan. Tapi saya menahan engkau untuk memberikan pelajaran kepada kalian. Jangan sampai amarah sesaat yang tidak bisa kita kontrol justru akan mendatangkan kemungkaran, keburukan yang jauh lebih berat daripada itu, Pak. Makkasolangi. Makanya kan Al-Quran mengatakan apa? "Wal kadhiminal ghaiz." Nigi-nigi to macca perrangi ceta cedde'na. Agar de toje na mega naseng pun. Barang siapa yang mampu menahan emosi sesaatnya, kata Allah. Yang kedua, wal afina anin nas. Naddampengi padanna rupa tau, Pak, iye pura solangi atinna. Jaji siruntu iya gagai, Pak. Siruntu iya gagai. Iye ko yulle moi paddi bolai, Pak. Iye ko yulle moi paddi bolai. De to pakkereng-kerengeng. Tengkalinga mo, Bu. Tengkalinga mo. Aja gaga tuli makkereng-kereng. Pak, tengkalinga mo. Aja gaga tipaccai-caireng. Magai, iyako ituru'i kereng-kerengnge, iyako ituru'i paccai-cairengnge, Pak, makkasolangngi. Aga nasolangi? Pappidecetta mappulo-pulo taungnge bisa terancam karena hanya perkataan-perkataan sesaat yang mungkin kita tidak bisa menahannya. Kan banyak kan seperti itu, Pak. Iyako tappa le passuni ro gagai, Pak, na de' nulle perreng tappa le passuni ro gagai, Pak. Mubba toni tu sipa'na rupa tauwe, apa itu di sipa'ta rupa tauwe, Pak, aga ero? Marommo ladda ingerra ko jana te, tapi marommo to yallupai decenna tauwe. Iyo ko jana te, Pak, marejji yallupai. Tapi iyo ko decenna te, Pak, masija maderri je, masija ladda yallupai. Makanya Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, itulah sebabnya ulama kita mengajarkan, Bapak guru kita panritata, Pak. Iko engka aga-aga melo tapapole, tapakanjaki jolo appasanreta ri Puang Allah Ta'ala. Sering dibahas oleh guru-guru kita, Pak, bahwa betapa niat dalam beribadah itu, Pak, punya peran. Niatta ilalenna pakkaseng itu, Pak, punya peran. Baik tidaknya, Pak, ibadah kita itu akan sangat bergantung terhadap niat yang kita lakukan. Maka orang-orang yang senantiasa merawat niat baiknya, napiara-piara niat madecenna, insya Allah, Pak. Akkarennuki ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo Puang Allah Ta'ala nawerengngi assalama-asalamakeng maneng na madeceng pakkalinota, Pak. Makanya ini saya akan jadikan sebagai kata penutup, Pak. Kita ingin mengatakan seperti ini, tabe. Makkeda sitongeng-tongenna, Pak, makkoki samanna napita-pitangi Puang Allah Ta'ala tanra-tanra arja kuasanna. Beberapa hari yang lalu kita mungkin melihat semua di media sosial ta, bagaimana Allah menguji saudara-saudara kita yang ada di Sumatera, Aceh dan sebagainya, Pak, ratusan nyawa melayang. Eganna silessuretta mati kuro. Banyak yang kehilangan, Bapak dan Ibu. Apa artinya itu, ya? Meloi pagguruki Puang Allah Ta'ala, makkeda jaga-jagaiwi itu lingkungatta tu. Allah ingin mengajarkan hal seperti itu. Ketika ada kerusakan yang terjadi, Pak, pasti akan ada asbab dari tangan-tangan manusia. Ada asbab tangan-tangan manusia di dalamnya, Pak. Maka seyogyanya tabe, saya ingin mengatakan, jangan tunggu Allah datangkan musibah itu kepada kita. Tapi berlindunglah kita kepada Allah. Tomello allinrungeng ri Puang Allah Ta'ala. Dengan cara apa, Pak? Kita doakan kebaikan sesama. Ilo doangengngi decenna to egae, Pak. Makanya apa hebatnya ketika kita sholat subuh dan kita kunut, Pak? Mohon maaf. Saya tidak mengatakan orang yang tidak kunut itu tidak bagus, bagus, Pak. Tapi saya katakan orang yang kunut itu bagus, bagus juga. Kenapa? Karena dalam doa kunut itu, Pak, engka pattulak balko tu ilalenna. Hebatnya doa kunut itu, Pak. Sering kita baca, "Allahummahdina fiman hadait." Eh, Puang, alengngi appatiroang. Berikan kami petunjukmu, ya Allah. "Wa afina fiman afait." Ya Allah, berikanlah kami afiat. Pajjappa-jappaki, Puang. "Wa tawallana fiman tawallait." Eh, Puang, tulung manengngi, Puang, he. Turunkan pertolonganmu kepada kami. Dan hebatnya, "Wa qina wasrif anna ala ma qadait." Eh, Puang, narekko alarapanna, Puang, engka pale pappetoto maja melo mupanonno okko kampongnge ilalenna iya essoe, Puang, syarra ma qadait, milo tulunga, Puang, tapabelai kasi itu tellae pappeja. Di mana kita minta itu, Pak? Di salat subuh kita, kita minta kepada Allah, tennapodo Puang Allah Ta'ala simata nawerengngi apaulengeng, na de' napaja paddibola paccenninna ati makkasiwiyang, makkotoparo pemeng simata tennapodo Puang Allah Ta'ala napasalewangengngi atitta, Puang. Napasalewangengngi Puang Allah Ta'ala atitta, tennapodo, insya Allah, ipaddibola manengngi deceng madecenna padatta rupa tau ri aleta, Pak. Mari kita belajar memaafkan. Mari kita istiqamah untuk melupakan keburukan orang. Karena kenapa? Betul perkara ini berat, tapi hakikatnya dan hikmahnya sejatinya, orang-orang yang pandai memaafkan, orang-orang yang pandai mengikhlaskan, dan orang-orang yang pandai ridho terhadap kezaliman orang lain, demi Allah, Pak, jauh lebih hebat kedudukannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu yang dimuliakan oleh Allah, yang nakapangi sempat rampe-rampengki ilalenna iwennie, mamagi-magi engka napabarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu, de' napaja nato marilo ri Puang Allah Ta'ala, terutama saya pribadi, Pak, ketika ada kata dan tutur yang benar, pasti datangnya dari Allah. Ketika ada tutur kata yang khilaf dan keliru, itu pastinya datang daripada kelemahan pribadi hamba. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiqi was sa'adah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.